Khoroksa reporter ni channel nukmani abo kitchapa na chajakliya belaino binia kok belaino chini family go effect kha porok bahan Langma o kalaijak bom tom rok kalaijak rok ni saitong abo kuno ekta news nang kha amteke kebo news report kha kabangma news channel o nukmani accident ng khangka to the news rok to rinai no pia Khoroksa reporter ni channel nukmani abo kitchapa na chajakliya belaino binia kok belaino chini family go effect kha Laibumatv da hen aborok emonke koksilcha emonke video khaike abo jeng accept khaimalia abo chini family ni borok accept khaimalia jeng belai kheno chajakliya amteke video khaimani khobor rimani aborok accident engjago thangui dadani juta rok aro kalaijak tongo juta rok no se wa phi bai ekregui sai tongo oro boda bahan kalai tong kharok ni nai borok bahan Langma o kalaijak bom tom rok kalaijak rok ni sai tong abo kuno ekta news nang kha amteke kebo news report khaini da thong abo to mani kothok choli tongya bele thei thanai borok bo khoroksa buta khoroksa bufa khoroksa busai khoroksa busala engna lepo bini family tong bele bini family ni borok nuk bele thei thangu honi boda bono respect really ya omteke news runa nangkha omteke kok sana nangkha ani moi o video no nugui bini pressure kai thangka high pressure kai thangka kok sana sekang nung media o funungna sekang kisa to wansungna nangbele bomteke kok sanai nini jaite gusti nini nok ni phano omte ingmanu nini jaite gusti o phanong manu nini relatives rogo phano omte ingai manu apro buda nung omteke sawai nai kok borok bahan kalaijak sui bangkhar talang khana rok hnoi obo kaisa news dang khana belaino dukho phanangkha o khoroksa borok omteke news phunugui chini haincha apro dukho teise o dukho ni bisingo se omteke video khlaio ang apro to saimaliya asuk jora hamya tabuk se joto samung rok paiya ko baine yang nogo phaise ang okok rok no sanani jora manu nono ang request khayo next time ke boni amte hayeng hangke amteke please amteke kok ta sadi kok sana sakang 100 bar wansungna nango nung nini channel o nung bomte he news bomteke kok sawi roi tong views manani bagai simile ta raja di omteke uini dukho kosto bujiya tam ke kok sawi ri dong news reporter ngani asuk easy ya bele sakang puila nang journalism course porna nango abon pore se nini ya phawo je mic sokpai abon khomota mano keuni emotions keuni dukho kosto rogo nang feel khaime ya hangai nung omteke news no ta sadi omte hege kok ta sadi oro ko domudi kothok choli tonya chini family ni kaisa member no kama jaka te kuno kok sana musung niya